Gruppa 7 degenimiz, o dünyada ekonomik tarafından em zengin, em quvetli olğan devletler. 7 dane böyle devlet bar. Ve bular kendi aralarında toplanıp, dünyanıñ ögündeki olğan böyle çoq işte bu soruları muzakere eteler. Çezmege olsalar çezmeye başlaylar ya da kendileriniñ pozitsiyalarını birleştireler. Ve siz söylediğiniz gibi evelden bu toplantıya Rusiyeni de davet ete ediler. Rusiye ekonomik taraftan küçlü degil. Rusiye o qadar ekonomik taraftan zayıf ki, amma işte bu o, bu nükleer silahı olğan sebebinden, raketleri olğan sebebinden işte böyle davet etip bazı meseleleri Rusiyenen de muzakere ete ediler. Amma 2014-ten soñra Rusiyeni bu toplaşuvlardan böyle çıqardılar. Çıqardılar ve çetke bıraqtılar. Putin bundan çoq böyle şok olmuştı ve bu gruppağa qaytmağa ister. Çünki çoq problemalarını olar bu 7 ekonomik taraftan zengin olğan devletlerinen beraber çezebilir ediler. Olarnıñ paralarından kredi alabilir ediler ve çoq kendi ağırlıqlarını çeze bile ediler bularnen beraber. Şimdi orada Putin ya Rusiye yoq. Ve orağa qaytmaq içün Putin çoq çeşit türlü adımlar yaptılar. Biz çoqsını böyle bilmeyiktir. Amma ne olsa da şimdi soñunacek yol o 7 gruppa 7-ge girmesine Rusiyege qapılar hepisi qapatıldı. Çünki şimdi siz söylediğiniz gibi Amerika temsilciler meclisi, Amerikanıñ temsilciler meclisi, Palata представителей, olar bu qanunı qabul ettiler. Maña köre Senat da bunı qabul etecek ve Amerika tarafından er vaqıt Rusiye orağa kirmesine qarşılıq olacaq. Ne vaqıt Rusiye Ukrainanıñ topraqlarından çıqsa askerlerinen, azat etilmiş Qırımdan gitse, o vaqıt Rusiyeyi davet etebilirler deyip bu qanunda öyle kösterilmiş.